Hvac. The only specialized exhibition in Japan. Heating, ventilating, air conditioning, refrigerating. Large scale. Just the sheer size of this, just seeing how all of the giants of the surprisingly large exhibition. やっぱ規模でかいですよね、ここのやつは。びっくりしました。Hands-on. 実際製品が見れるし、手に取って触れるんで、実際に会ってお話を聞かないとわからないところが聞けるのが Worldwide. すごい思ってたよりも大盛況。海外も多く来てますから、多くの情報が同時に入るので。Business is successful. 名刺交換させていただいて、ビジネスにつなげさせていただけたらなと思って。Once every 2 years. 必ず来たいと思ってます。次回もぜひ参加したいなと。まだ2年後には来たいと思いますよ。Next event, Makuhari Messe in 2028. All together. Hvac and R Japan.